Rhyme and Reason. Mi amukeriwile ka nongonoko wa mina lowu nga thyiwa Rhyme and Reason, vito hi mina DJ Jonathan Gomes. Timhaka ta xigubu challenge ku nga xinongonokwana lexi xi nga ta na Amos leswaku TikTok yi ta ninginika, a yi chayangi kahle. Hikuva ku ve na ku Mthimbani na Canice va nghenelela mphikizano lowu kumbe challenge leyi, laha wun'wani a nga rhobiwa minkutlunya. Laha Mthimbani a vikaka leswaku yena u be Canice hi minkutlunya, kambe Amos kumbe Amos a teka xidlodlo a xi nyiketa Canice. Laha swi nga vava Mthimbani swinene, ivi Mthimbani a tsutsuma a ya xitangeni a fika a tshivela ndzilo, a tseleka poto rikulu ra beef leyi loko se yi vupfa a nga yi phamela Canice, a yi phamela Black Myth, a hetelela hi ku teka ndyelo yo hetelela a yi phamela Amos. A hi fambeni swin'we hi ya twa beef leyi a nga yi swekela vanhu lavanharhu ku ya nyanganya kumbe ya khalakasa tanihileswi Mthimbani ku nga vikiwa leswaku i sweke beef leyi a yi chela na viriviri ro vava swinene. Hi yaleyo beef, a hi yingiseleni. Now Black Myth, I'ma cut you down. It's either you stand beside or you close your mouth. U ta scream nga ku ngoma shayina u nga yiva u ku my shayina. I know so ni byela hi Xitsonga Black Myth yi ta ku torokela nghala ya bonga. You are a small boy na xikandza xa rawundi nga ku xinana xa rhaku ra Sarah Batman. And I don't give a damn about your million views. This my territory, I'ma watch you lose. Shama Combo gave you love, you shut him down. Now you need his people, yours a clown. Let me talk to K Nice on boy Ubar. Always a selfish, you then tired. No good to like to vote, and it makes you sick. So rapelela feature, ku tirhisa gig. And no miss a PHP, cause yo yi nga xavela xivono ti-pampers, you fool. Spam xa me, xifana company ya wheel alignment. U nga pfaleka n'wehle if I come in your mouth. Fene u representa vanhu va ka n'we boy. Phe wa nyuma ku vula ku tshama ka n'wankupana. Beef, u nge yi wini, wa xilevu xa Sanders nga ku vele ra mukhegula ri nga white bring forth. Plus xivono xi ta mama ti 4-5, that future gold digger xi ta va nghwadla. Lexa mfana ni teka rintiho ni tixokola la ndzhaku ni tota mavele ni xi tshikisa ku mama. U swi vonini loko king yi performa 17 nghwadla liya mhana n'wana wa yi thweka. Loko no dya xivono xi tswala n'wana. Yo, hayi I'm speechless kambe leswi hi leswi a ni lava ku mi twisa swona ku loko i mesa na Mthimbani i hetelela i phameriwe beef ya muxaka lowu. Ni sure Amos a nga swi tivi ku Mthimbani i na vuswikoti loko swi ta ka ku sweka beef ya muxaka lowu. Timhaka hinkwato ti sungule la, a hi fambeni swin'we mi ya yingisela ku timhaka ti sungule kwini. A hi sunguleni hi verse ya Canice hi ta hetelela ya Mthimbani. Ni suke a Joni me ni nga khomangi nchumu loko ni fika a kaya vana va tsakile va ku n'wananga hambi nga khomangi nchumu ntsena i fike a kaya hina hi tsakile ku biwa xigubu la ku dyiwa xigugu wa va vona va malume se va dakwile i tikhombo n'wana mhani na xicina xibelani mara ni humile pompo mi nga weli khombo n'wana mhani lowu i nkarhi wo tsaka mi nga cina likompo ni huma le buxu ka matsonga yo khuluma machangana lamaya ya ku kula hi gold hi cina muchongolo na ku biwa makhwaya. Ivi Mthimbani na yena a hojomela kambe a hojomela hi ndlela leyi landzelaka. A hi fambeni. Va ka hina se a nghena hi maseve pfula ndlela lani ku ta buwa nange n'wana mhani na ku byela ku ta toruka tinjhovo ku davuka xibelani ku nwiwa na mabyala ene ngara no ku byelangi vakhegula va khale va bizi minkulungwani sakamela a dyambini a tirhiwa na nsululwani ku ta celeka ehansi va sala va ri dela makhelwani wa gungula va ta sala va miyela loko se hi fambini va ta vona hi ri tshuri loko se hi chachini hi ta vuya hi ta lovola loko se hi gangini hi makhoya va nge vuyi loko se hi amini hi ta vuya la ka gaza twana n'wana mhani u ta tiphina a ku lolohisi hi ndhavuko ta ku tikisela hi olovisi leswo tala swa. Ivi endzhaku ka effort leya matimba na creativity lebya matimba na ku va vafana va tirhe kahle hinkwavo va tlanga hi marito ma Xitsonga ivi Amos a fika a teka ntlangu a nyika Canice laha Mthimbani a nga ala ku tluriwa a ku mina ndzi nge tlurisiwi swona lexi nga kona hi ku xithopo xa tihunyi ni na xona wo ni ya ni ya tseleka beef, beef leyi ni nga ta ku phamela yona wena Amosi. Canice xikan'we na Black Myth mi dya mi xurha mi nwa mati mi pavalala. Mina a ni ri Ngomani wa Madlayisani A_K_A the international mega the radio smasher leswi a ni mi tisela swona ni hetile.